Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлемелли ҫӗнӗ квитанци хулара пурӑнакансемшӗн тӗп тема пулса тӑчӗ. Ӑна транспортра та, интернет уҫлӑхӗнче те сӳтсе яваҫҫӗ. Хальлӗхе вара ҫынсем мӗншӗн тӳленине тата укҫа ӑҫта кайнине ӑнлансах каймаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри квитанци илнӗ ӗнтӗ. Теприсем патне ҫитеймен-ха вӑл. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура та калаҫрӗҫ. Ӑна министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Раштав уйӑхӗнчен пуҫласа нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем тӗпрен юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлеме уйрӑм квитанци илме пуҫланӑ. Ӑна кашни уйӑхра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хутсемпе пӗрле параҫҫӗ. Программа тӑрӑх нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем 30 ҫула яхӑн кунашкал ҫӗнӗ квитанци илсе тӑрӗҫ. Хальлӗхе вӑл пурин аллине те лекмен-мӗн. Шупашкар хулинчи капиталлӑ юсав строительствин фончӗн директорӗ Олимпиада Епифанова каланӑ тӑрӑх, квитанцисене валеҫесси управляющи компани тивӗҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри хутсене пичетлесе салатнӑшӑн пысӑкрах укҫа тӳлемелле тесе шутлать. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе тума васкамасть. Олимпиада Епифанова каланӑ тӑрӑх, уйӑх вӗҫӗччен квитанци пурин патне те ҫитӗ. Сӑмах май, валеҫмен квитанци тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра пуҫтарман укҫа. Канмалли тата уяв кунӗсенче коммуналлӑ пулӑшу тата юсав квитанцийӗпе тӳлессипе чӑрмавсем те пулнӑ-мӗн. Пур банкомат тата ҫыхӑну уйрӑмӗ укҫа йышӑнман. Тӗрӗссипе, саккун тӑрӑх вӑхӑтра укҫа тӳлемесен пени хушса параҫҫӗ. Олимпиада Епифанова уншӑн пирвайхи виҫӗ уйӑхра ӳстермелле мар терӗ. Халӗ тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн перекет банкӗ урлӑ та тӳлеме пулать. Уншӑн вара 20 тенкӗ майлӑ комисси илеҫҫӗ. Ҫыхӑну уйрӑмӗнче вара вӑл икӗ хут пӗчӗкрех. Чи перекетли вара онлайн мелӗпе тӳлесси. Кунта вара комисси пӗр процентпа танлашать. Укҫа-тенке тӗп юсав фондӗнче те хывма юрать. Унта специалистсем ятарлӑ терминал вырнаҫтарнӑ. Комисси вара ҫур процент. Халӗ фонд ертӳҫисем терминал хуҫисемпе комиссие чакарасси пирки калаҫаҫҫӗ. Укҫа пуҫтарасси ҫур ӗҫ кӑна-ха, ӑна ӗҫлеттерме те пӗлмелле. Саккун тӑрӑх регион фончӗ укҫа-тенке инфляци ҫисе ан ятӑр тесе процентпа хума пултарать. Чӑваш Енре вара ҫак шухӑшпа килӗшмен. Республикӑри казначействӑра счет уҫнӑ. Республикӑри 500 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт пӗрлехи хурана укҫа пуҫтарма килӗшмен. Хӑшӗ-пӗри регионти оператор счечӗ ҫине е банксенче ятарлӑ счетсем уҫнӑ. Вӗсен вара кӑштах тӑкакланма тивет. Ятарлӑ счета тивӗҫтернӗшӗн тата квитанцисене пичетлесе салатнӑшӑн кӑштах тӳлеме тивет. Пӗрлехи хурана хутшӑнакансемшӗн вара ҫак пулӑшу тӳлевсӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.